O salutaris hostia, Regeni pandis hostium, bella remunt hostilia, da nomen mem auxilium. Bonit in hoque Domino, sit sempiter la gloria, vivitam sine termino, nobis donet in patria. Tantum ergo sacramentum veneremur cenui, et antiquum documentum novo cedat ritui, restet fides supplementum sensum defectui, genitoque lasset jubilatio, salus honor virtus quoque, sit et benedictio procedenti ab utroque, comparsit laudatio.